اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد lalih nosoha be he asallim kuna meew hando agonda cini way cindi iye handu yagganta jira gonda jiir zambar fo zangu taci da waranza ayawene ka alfaga chao aga bangandi ir se kan firaawna gorondurya bon Gak koy taray ciabe Fir'aun goron dun nyabong ga hasaraw babandi Fir'aun goron dur nyabong gotonye Fir'aun goron dur nyabong gayang karir il koy subhanahu wa ta'ala wana ayi borai ga cim aladara ima boro meero fisi i ma na a se filana te firawuna borai ga cim aladara kaŋ i ga boro meero zance kaŋ i ga ne filana wo firawuna dai no bara iga cim kan barakansa ba meri a gane ngasa ba firawun tarai wo kul iga cim kul kai a ci firawun na ga kul iga cim a ga zan firawunan irkwai kuta a ir irkwai ta mahanai kuta a na irkwai ayyar tarin di amma fir'auna na abuwar gonda da burfu kan ababake na izino nubai kwaita Windi ndi wana tara da danjo kulu na windi burriwa igiyaruniga kai na ba a daya a dainu windu borai ga kena ba n gida bu na no, dangakwai tarai se dabu kena ne gidi daabu kan ne mun mini kainai dina bere daabu ba n gida bu igiyaruniga kaina to wa idin no ido ne boraira ba a ba ne zufo wani ba bere zufo kan wo, a ci cimandin ne musa iruna mana hinaga hai kul taase kala hallasi annab musa banda nga no ganeya kaumihe boray kanta firauna boray isine kala Firaahawuun faamiyo yaŋ dimo se dimoo alkibitiyu i ma ne annabi musaa faamiyo se kan ta annabi Yusufu banda i i ma ne se bani imine isee banisraale israa'le woo ga te yaakuuba annabi i ga ne yaakuuba nga te banda booboo. no te n'oote hamaa bobo iginne hamaa isii ban israele israeleize. n'erikideyaa ahijji ga kanta mariya ane lakum lmulk lيaوma llla koitarai go warense hunkuna ظahirina kan وaran koitara bangai fi اlعardi labobon kanta msir laabora in gasi yano tafsir koyo na ardun misira nemsu kai gomi lahal firawun muhalla na muruzikin yano firawun kaitara aminto na tara zama firawun muwa misirhin mai misir borai no amay amma do kaŋ ɲga sannay no futu gumo wodin se acafatara beeri ga bisa cafaray kulu ba kaŋ se a cafattara wo beeri amay ra mani ndurya kulkubay misir borai dai no amay mayrai futo aneyse <Sess> faman yansurnaa maynog irfaaba min bas illaayigu funu yirkoy gurzigaga injaanaada gurzigaka irsee maynoga hina girifaaba aala firuna firunanee maa urikum ay mandi waraŋ se haykulu illa ma ara kala wo kaŋ ay ci wala kala wo kaŋ ay kooro ga koya ga wala kala wo kaŋ ay di ay diiyaŋo nga ga ti hanna an sindi bare yaŋ kul kala wo kaŋ ay ci zama aayi no ga taaraŋ koyo ana rabbukumulala aayi no taaraŋa koy beero koy kul kaŋ cindi kayni no way firawun no ga ne wai firawun no ne ana raboko mulu'ala ayi no ran kwaiban bata amma bai na koyon wanda labo koyo wai ga kirina ga wanga birnin da gammara gandamawa a koyon wasu bisa metar foda gyari agogoro bo daga koyan najasa a ga kwaya harmoni wani ganin gaya kwai newa to adamai zai mate lakkal ba dai ba dai bor su fahim dindi bora. agogo goro dindi bora agogon ga koy taray fula dane ga gabarai mai nigin na amma dane gano ta be na koyo wani gaberin da be na koyo o kai lakkal siyar danda zama labar be na koyo dindi a ahimmi gaberin gabis kan agoda har yango kan ba dai yi burman diyai ni lakkal ne yadda ni lakkal waga sun obar kanga zarmar gandorakan teyan amalin isa a ga mayu gane isi ke borai a ga mayu gane isigo nyami a ga mayu gane isigo wali isigo karamwal nan gufo a gama labarai kwarai ma a gama isa ma to ba dai kan a teyan amalin isa a ga dangalaka lura da aka gadi akula gane kimino yakin daino ga dangalaka lura da kim daino ya dino ngoga dangane nga oran da to sona barakan isi bakan teyan gama waman diteku hankulka hana kwaikwataunewar biya na kwaikwataunewar nigeria wani ghana hangana diteku kula ganai kim daino ya dino ngon teko dangane lakkal matkan da kun lakalwa ga sambu matakan cinago to wani igaban lakalwa ko nise wono igaban lakalwa ko nime fahimar da amma mantinuwa mata alamal ka hakiki nisaikun mu sambu ya danni ne ya dinda yi no mantinuwa da ni gatun lakalwa alwato kan fir'aunogon jibril na ya bero ga jibirin l Ni ga akwai tara a bai, ni ma makwai tara a sai yano, nke ka adu. Jibrilina sai sona borbonye, kan wonno wani no nino ga nwaye di, nino ga hangandi di, nino ga dabari, kan kagagoro gane na batmano ngagaba, gane na sezono ngagaba, gane ga ba koy ni ni ne, ga gar koy ne ni bat

kan tarka kan bongago bariyoki goga a candin da kan yole bayyayyole bayyaykilin haron bayyayyole bambam kan harora alfamani kwaita a saino irin rance haikulkan dungu nuna da yin ga asalura matukulka da mai zigon da a da a gongarin da a kogadan a ga noru gozi bon. ba nan kula harai a ga lalai na shi ne ga kayagi ne na shi ga salon anda na shi ga mana na shi ga bon ni shi ne ga barcelona ga kan naga humbura a dai za a dungu a ga yi ga ka za wato dinakan dinga kawai kin dinka fowalai zo a sin dinhina kulu a sin da gabi kulu a ga yi yole. ayi yakan kaɗan ga ya firu auninu no. a yi kaɗan kanga ya adamai zidai no a yi kaɗan ga ɗabantidala a yuli kai ga wajarbe ne gbangwagwa jufe ganda a haro zama hariwa din ba a ni ga wana da su hallasi don manta har dimina kai ku ga ne a gabar kara wata din ga an haron halaye su a daigaka bene haro ana haro hankali jibrilin yi su di jijin daban daga gaban wajiyar na an da ya ba su mu kyau <laughs> wata na kan ga halaki wiza handini ya wudin mantakwar borno wiza ya wudin mala'ikanu wato kan cine ne an takar da ya zoce ba,hino yole ne fo ayyaga yi yole ne da nnwoke foka da. koyo kan ba ni israila ya ir koy da irkwai ne yawon kada ci manda ya wasa na fa a jamuson an gama a fundoto a wana gandara wo ka gina ci manda yan mabar na fa ga gati mu ci manda zane fundo manto na gandara irkwai ne ga saba a ci manda yan wani odini zama fundoto a gandara irkwai subhanu wata lana halci da irkoy ane wama diikum ay aransi kanda ay si i ga araŋ caba hay kulu ay si i ga aran kanda ga koy hay kulu ga firawuna sannay no abo ka a goga ci borey se illa kal larrasadi <muchas> kan dafa wanda gano aigogu kan da wurin yiha ngawon gadi yano dai ga timan annabin musawin ingadi yano ya zama ga baga labo wasara a ga bagagai kwaita radon cakra a ga baga kandangai sai kwafo kan mantanga hali ga kwafo bangai bonsai na kan mantanga <muchas> <muchas> firauna ingadi yano ga tungan wi. wane kan fir'auna gazantano za a nodi ni duk kwaicimi-cimi no manta musa musawi na ga ce ki harcaba musa sai no daliliyan kan kan ga wannan duniya a kacaba sai no kan kacabkan kan ga labo mai ngano gaba ya namar amma fir'auna a gazai ifonohan nabi birahim ne namruzu mu sai wato kan yan da kakawa beri ga tonan goci kan annabin musa da surahunato kan a ne ga waka kwayo ibrahim na ga tare kwayo a fallon no kwayo hannun na ga tuwa kan na bayanata ka na labortaka a ne ibrahim sai na koyo a siffai sai ya mamma annabirahim ne a yi koyo ga tuwa kan ga wui a gabaf nga mo nga ga wi nga ga bafu nandi an ibrahim ne matno ne ga tege wi ne ga bafu nandi dang ir koy bero ci ne akati nga won so je ga ne ko kan dinga se kasi zihinka kan da se kasi zihinka an de ci sambu ga fa ganda berinda de ganda farsi ane ane an wi an ne di kay le wene wi wala an ibrahim ne di an wene di Anetto ayin tan sabai

wata da niga abon darai zama jama'a ga kai ga hangan mai labar da ka nin gowa kwa ino haikulkan kwa iwe na ya ga tanga mahimmiyar su so borai ga kai ga hangan non gowa kan haikakoma ka ne annabi ibrahim ton zama a abon darai a gufuno kufinokaka na ibrahim ci so wadda ya ka wi zaman to manta kwa ino tar وَقَالَ الَّذِي آمَنَ بُرَادٌ كَنَجْمٍ دِي بَنِي إِسْرَائِيلَ يَا أَنَيَا قَوْمِ أَيُّ بُرِي إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ أَيُّهُمْ بُرٌ وَرَنْسَ مَا نَعِي أَيُّهُمْ بُرٌ وَرَمْبٌ أَيُّهُمْ بُرٌ وَرَنْسَ

zari fallan no irko subhanahu wa ta'ala na annab musa halasi hal hun kuna won halaso gono zari fo no na annab ayub no bani ate bani hal hun kuna ma mayo gono zari fo no na annab yunusa ka tarai hamisa gundara hal hun kuna amayo gono zari fo no subhanahu wa ta'ala na annab muhammadur rasulullah halasi gowa chafarai won wiyango hal hun kuna mayo gono to borayan te bisa zagayyan bor hannawo kan ci mandu firawnu boraira ana yi gu hun buraran si borai kan bisa i wana taabo di su mu sukoi zamir ko bor hiri hiri ir ko na gay, jama'a yan jama'a hiri hiri ir lutu borai gurzu labuna feri gidam ir ko na adan ce gurzu hawnoni halaki irkoyna uh, annabi uh, ibrahim bora gurzi gay soboraize no furo bongora ra ga a wi wala kulla haali day irkoyne boro fo yaŋ gurzi hiiri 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 gurzigay yaŋ ay ga hungura araŋ se gurzi, gurzi way din di mo ama si ye ga ka waran ga ane misiamisila daabi kawmi nuuhi zanga nuhu boray wana alaada dimo nuhu boray mara halci nuhu boray halci zama hari no ni halci sanga day irkoi ga ba nga boro hanna din no wo kaŋ dimo a deda n di se isintina wodin dimi no irikoy ni halcinda wodin dimi no irkoy ni halci nda anen yin ga guhun buraren sai hey a ran firawunuborai haifo borfo ya halki banda dangadainuborai ka har ni halici ey guhun buraren sai ya jindinmu ci sai ise koi kwa yarda sai maori kwa gaba a sannomi tabbat har daino na firawunuborai halki waɗin da ɗancayi wa samu dan da samudan dan wala ziinanda boro yan min baadii hima kaŋ te iban daa afoo kulu kan cafar irkoy na gurzugai gurzugai hiiri hiiri wa mallaa irkoy mana bara yurii du'a ba zuluman gama tonnye lilli ibaa dii ngawan tamay irkoy si ba siba namu ngawanaa tamai gurzugai. irko asba asibakalin da tamari sai halasi amma borai ga bangaibon sai gurzugai ima halallin da yi wa kanka kani sai ima haramman wo yi wa kansu sai to alfa din na ga iga kar din na ga haram kar to ne aga haram diga mu kar diga gun din na ga halali igakar din na ga haram igakar nasi ganja za ka ki ne ya a no wo kanadi annab muhammad rasulullah man yaddan danda bal abubakar man yaddan de bal umar man ya de bal bal man ta arsila mu ta ala de no no jeri jeri no ki gogdan charga ya de ga asbu ra asbu ri no cha che no aga haram aga ne mu funu furara barkan ga ba mu so kar barkan ga ba mu so boy koy guna ate bo rasani ni ade wo kango na ga ويا قوم اني اخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى اذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في ايات الله بغير سلطان

ba a dai annabi mana gangi a dai burun ne na za kan firawunubuwar igoi ne. ine tari kaira da ga girbi a man da a ga gande birno na sa ne ga su ba birya. zamfiraunar da a Daga kani a ganda birni no. wadanda sayir kwaidiyawa in kanban wara kyarwa wabannan a ga kani ka da fara ga am babarai wala ma hanga su amma ga mu di da yi da ya girbi am gande biri ina din dirkwai da ya ga gande biri kulu saharai ban da sahara ya gon da fulan zamiyan muradu kula ga hin ganga kan busurai a ganga kan busurai da ruganda a mun ga bon ogum kan bom ine wodi ne ga wona hin ganga bon tunan de ci kulkan ne ga ba Allahu akbar Allah. wodi man tigirbu no fulan zamiyan no amma girbu kwaro wa ne wodi ni sura wona girbo di mo ngo nga sati aka ga garmo girbu bara boraba ga girbu kote kulkan ne bar ga girba ga halal zama ada mazi aga wajiba ga mirko sabu zama takarar hannawa waka du zudu adamai zihin no duwa da gaba da gaba da gaba mula sabu taka har kuluf kan nigabai mula sabun ga gajirbin da adamai zihin nuna bu aga, du, aga kote cha ga kulubo kote cha kulubo na a ga jirbi

amma yi rayu gine wallaha mana hagu to waɗin nu'ar sulamu hannu ba dai ba dai ine hayaga halal nuna wani leban lebanda yan goni mun bon ƙurgun mora son kufa bi ne din na hayaga haram son kufa bi din kwa gidi furaunin gwaimoka kaga te kan sariya yardar da Wa ya ka omi bura da ni kawanci mandi, Sura wuniboraira ne, he ya yi borai, in ni aka hafuwa lai kuma yi gumburwar se, yau mata na di hano kan borai ga cira ce, yau mata na di nga nogati aljannai zai. i si hin ga gor mos-moso i ga kiyaw no kur i gasobga ahnzee waraŋ jahannamayzey yalla waraŋ duwo ka irkoy waadaaraŋ se kaŋ ga ti barkaŋn irkoy kuta ga ton ir yawallahi ir duwo ka waadu irsekan barkaŋ gagazey mo si goroi ga kuae hey, dooriirŋ ba da aran wana yeno wana barbanda wala yeno wana fafallo wala rirbon ba harzi kan kangwa a ran dono udori rirbon ara harzi bai da yi ta yi wasu annema udori rirbon ba ara harzi ba,ignate jam irkwai koyna aljan na harai ba harzi bisino sun kufa bi ne imadu a ran bambam gani mu irkwai na haramin da niga ba'in ba alijan na yanzu wani kiya ya hannu zanka ta kira ka na nagakungu dorikun siya ga girbi siya ga mu,da niga dimata ka a sabai ga haru a ga kiya wa ga haru a ga kiya yau,inguwa a awana sporo da nu ami ni gangon da gabino gudi gudu-gudu da ga sporo ta yi al'asar

harfi won ma na Humburu buru, borfokan nin da na canoran debu, wani borfokan nin da na canoran amanu lokacin ala alakun halidai na wani laƙar osi kananta ba kan sai te gogungun spordin, amma kwaciyawa bisiri ko kwaciyawa guna isan hagaru asibinan kan waro gogufun kan gogunwa. wala ga bai

Ago godai ban n sani a to to yadda nalijen na yi zogin ga an nema te da a kalam muskala muskala,sabogin ku ga makani ku ga makani odin raga saboda jahan na mai ce ga lebandi a giyece ga gi ce ga haru kan gannan ruwan makani annima kan go to waɗin dimono irkwai su ba ne yawmat ala amma jihan na mazi zai su goro ngayin bon wabba na gai kan kankan tona kan ga kuwa ba sajira iga wi wili wani iga ba hefote fote na sai ba fabuko ko ne a kuwa to jihan na mazi zai ba kan asudu ko a a ga kuwa kadai kan kuwa sanafa Ya maha nuh mudbirina tuallu namud birina arangga bandar aram zuru <truits> zuru gufunu arang zuru gufun sabodo gokoi manuaga gokoi danji nan kulsi nakan jahan namaizwag bar gokoi kaman tunungu tajono na kulsin ka kawai da ne manti kawai na ko jahan na mai zo sai amu dugun gay ton ton da sai gurgugaggai bonki irkwai da yane na fo jahan na mai zai hari la labar barkan go dunga ya rawa hari na gaba faba barkangwa hankango dangora hari na gaba to ka jahannama na madunga a gisa kulle sai hari n'o zama jaw no irkoy ga samba i ga kaŋ ga to jiiri zama barfo jaw jawo din no i danda mo bor daŋda mo jannma bor boro kuluga jawbaymaoamataŋorklajabay basaõ da mahawawo to boro jaw wayna kaŋ boroga bay matekaŋ harigonda alrda kulu i ga soobay ga hẽ ga kuwa ga ne malakay se i ma faabu mfabun ga harima faabugay ga hai irkoy ga ne usutu i se jina kala i ma te jiiri zambar fo igoga hari waara jiiri zambar fa banda no irkoy ga ne to soõokai waaray wano i si haroka i ga kande za bora moiyo di haro nga no de boŋo ga hi a temalu bociaaataŋa feji boii aaijirianeawa imono ga ga iyiaa nirdontoiga ne

woka haya ga kay fandimo nga ga ti da te boro wo litre fo no ni ga haŋ iga kaŋ se litre zangu tono fo ga ne nima kulu ba no gurz gayno ba hariyeni no gurza gayno tono din wo kaŋ jahannama ra sabbay seno bora si ne nga sa hambo i ga di ga bora kollanda i ga di ga kollanda da eh, haro to ra i ga haro kam kam ga ne a ma ye gunda no gidi ga haro sambu gunda gidi ga haro sambu kal gunda ma feeri gete borom ci ni bakka nga borom bay ko jane kala bora gunda ma te borom ci na jini kursu in tona haro kudda gunda pat songo asba di gudir ko ni songo da haro cindi ima gosma bo ga ha mo kulmu fo bu gi woni i ga di i ga te i se woni i ga di i ga te ise kala jiri zambar fo kulu i ga ne ngay si ba fo kulu kaŋ banda itajo a dooru ga bisa banda wono yacine no er irkoyndi yane i ga te jahannamai zo se gurzegay gurze gay banda gurzegay gurzegay banda nda boro ga hin fonda noya Bandurnya durnya bor sube ha tare gore ga kan de mantini inindi kasunu kunu ba kan bor kan go tare go an nemra dam zari foge him ne dai ndul nya ku yemo me imun no da dai nim barbare imun no da dai nim barbare ka bafu gne kwai barme wol ga kaga di bore wol ga ga foti ba kan ga gardai dan boraban da makafu da ma koyo na no abu ifo na no zari fallon ga hansuwal eya fallon da mu kafu kulmuwa igonobar da kwa-ini amma ku da an nga te ma taimano ya abu ri na to burfowar ga gardi siya ban da habu kafuwa fu yahabu an habu da yahabu ba masu rawar zarora amma a sirkwai sabu andina dina hane malakun a waranse min Allah hi ga tunu irkwai do, gufinu irkwai min a su mini barkan garen batu ga gangi marar gurzugai, sannai wanda mai burakan kan ci rakanci mandin da hannun Musa goge ci A gowa borai wazu amma isma wazu. wa kan gogara wazu wallahi alikawai da ya ne irkwai ya maro sannora jibril da bon bom alikura'ano sannu irkwai sannu irkwai ne a ranar aram sai ingana faham aram mandi aramma ma wazu aramma aram mudu ga kigiri aram benai mudu ga hin subhanahu wa ta'ala ga Boro kulu kanna humburu kula a Tam, mu kala irkwai irkwai hindi na nguwa din humbura a gana halassino za ni humburu irkwai humburu buhari na hota na kulu irkwai wo a halasino may no ga hin gaara hallasii ga warirkoy subahanahu wataala gurzu ga daa ka uma waazu irkoyne qur'ano wo kara o sii ga mara wallahi di na zumandi tondi kogo boŋ wala tondi daari boŋ wallahi kala tondoma hẽ kalni madi tondo ma jijii kalni ma di tondo ma kortu irkoy humbur komasa Lau ansan lahazal Quran, an, ala Jablin, lari tuh khasia. Di day in Quran atau zaman di tandi bo, menteri gatim kah Quran atau tak tandi bo, menteri. Dan gini mana Quran, imu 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 zaman di Quran atau tandi segini tandi, nino igogo wazundir koy ayah wahang gan gamba he tandi. Day mina he tando na ayah nekiri koy ne mina nseaya kunugi tando kunna di tondo go jigiri di gidi tondo go farsi kunna gidi tondo go kortir ko humbur ko mai se ir koy wa man yudlillahu barakan ir koy darandi ngaga ci boradi giri koy kuta di giri koy kuti koy funa sanira adaray noya famalahu asiboradin semin hadin barakanga kanda barakanga kanda si ase koy ni lakkal gayadda borkaŋ irkoi subahanuhu wata'ala na ano anneema ama kaga nooru bondol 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 danga ziiba ra saŋo kaŋ ba zangu kobti sino din di nooru kobta kul zangu hinka no wal zangu taaci wala zanbar wal zambar hinka bora ama kaga nooru kabta danga ziiba wo ra bondol bondol laaili halifo kaŋ irkoi laali malaa'ikai laalo ba a ga ama nga kuwo fo sambu ga doono ga doono ga doono wala gaanu kofo ma gaanaa ma gaanaa ma gaanu ni mu tun ga zaŋkam ni arsilama arsilama ize kaŋ ga mehawa ga jingar ma kaga kai ga sobai ga noorusay Soba ga sobay ga noorusay Soba ga sobai ga noorusai ifos se foo ma sabbai se te borai ma di sabbai se te ga cabe sabbai se riya sabbai se borma kaga ga hayawo te ni arsilam ar silamayze ni ga mil kaŋ boray kul kaŋ go guna guna lakkal koo ni ga ni saabu lakkal ko ni saabu bar kaŋ ni saabu bora ga sam ni mo kaŋ goga no ni ga ti samay boŋkono hadda day i go ga saamay boŋko no y ceeci kulu i ma guna boraydin kaŋ ga ka ga tabziri te gaanakayada

dga bama koy alfogay ha daniga ba ma ha borey kaŋga hadakulkaŋ nte za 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 boro ane bor hay goy hanni ga kakal nongo kaŋ ni go had da day ni goga nooru say boray ma di foomay se boreyma dis borey ma di ga ni saabu se wala i ma di ga ne ni goda nooruse haikul kaŋ ni te irkoyse no irkyseba soni gayo manda mega yan dura ra ne banan dawa ga wani durinyara, na sabo dawa ga wani durinyara, amma irkwai dawa bu na zikin gwa hannu, dina gaba mu tonton din gaba mu zabu. koy ya newal kada hakika, ja akun yusufu, annabi yusufu ka waranse min qablu zan annabi musa manka An nabi Yusufu wazu, an nabi Yusufu nubarai ke ga kayi kai ga, bilibbeyi na amma fa amma famazilton waran fay fi shakkin waran gosikkaramin maja akun bihi wa kan yusufu kan waran sai, Hatta hala, iza halaka. waati ka halcoo te wala bin waran halci wala araŋ ra fofo kul halci kultum waati din no waran ga ne kaŋ sinda dalili kul sanni kaŋ sinda mana sinda dalili aran ga ne lan yab'as allahu min badihi rasulan irkoy si samba annab yusufu banda diyaw koyni kan ga cima ci matakaŋ a sanno go ka aga goro hanka kaci, irga no te, irga, han ne irga no ka, irga, wizaga za a ga kan bisa, amma a fo han su zami manciman di. Kazalika <smartonidhi> ne ya da yu ga Man huwa musrifun barakan goga hidda da De te da cafar tarayi da shirku murtabun kanga shirka, irkwai wani a ga wala ga sikka ir wani Allah na barai iga kakau fi ayatun aya no bena wala ra ne bena gondo beya fo wala ne la be gondo gonda fo wala ne yi gondo da fo wala muna ne riko kwaifo fo gono bi gaira su ta alin kan sin dida lilifo kulu ama maciga cidai a mawagwa ni sannu sabbai kam manta nda bi gayri sultani naataahum kam manta dalili kulu kaŋ ka i se wahay man zumbu ga ci i se malaa'ika man zumbu ga ci i se abrumatan foyray beeri gumo inda allahi irkoy subhaana wataala do boray wo wane hanka han i go g'i gurzugay han kaŋ i go gai foyray han kaŋ i go ga ci i se taalo kaŋ i tezamado borey kaŋ yaŋcimandi do kazalika mate kaŋ darayyao o ka ga tabbat boray wo boŋ bon. ya cinday no yetbawullah irkoy subhanahu wataala ga daabu ala kullu kalbin mutakabbirin jabbarin boro kulu fundi boŋ kaŋ ga fundi beeray da borokaŋ fundi boŋ kaŋ ga boray toe da boroka fundi boŋ kaŋ ga boray toŋe fundi boŋ kaŋ ga fundi beeray fundi, fundi kaŋ ga cab ka ga ya koyno kaŋ ga dirñan irkoy tara No. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فاطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد, فر وما كيد فرعون الا في تباب وقال الذي امن يا قوم اتبعوني اهديكم سبيل الرشاد يا قوم انما هذه الحياه الدنيا متاع وان الاخره هي دار القرار من عمل سيئه فلا يجزى الا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه يرزقون فيها بغير حساب صدق الله العظيم irkoy subhanaهu watعala ane وakala firعuna firuna ne ya hamanu he hamanu hamanu nga gata firuna wana bara durwa bero ka aga donton ka a ga ne ma koyne borey ma teya koyne bore ma teya nga ga ta wan ministir bambata kaŋga mana ministir deta kagawo nga wo koytara gono aga man mo koyo koyne nga no ga ne ministir jare se yano ir koyo ga ba yano ir bnkonga ba yano aga b ano aga ba firahun wo daban ga ci hamani se kul hayati

cinro dimo no i di i ga bagu i di i ga bagu hari di i ga kar hari di i ga kar nig bay ma wati din simawane dimo sino ka ig higookak hnknkirgolin diniga makaaru yadin ga i sahã mate kaŋ cinro ga berinda shã mo matekaŋ esero ga beerinda danga miro bera islamun matakan ya etazo zo ku da islamun matakan ya ta zo ku da buwarsu ba a kuwa yau daidandi misir yi gaci na da teguni misir man dame gunubuwar miliyar-miliyar kan gaka ga kanga kan gafoi gwai giri hin kayi ga wace kwai beni kan beni hin nuna gwai wato kan ato a nan ga kawar guzon kamgadi annabu musa wani mana. irkoy bambata beerinda way din borofo wo si i ga babay harkaŋ go ga te laabu fo o si i ga babay halfirawuna gono misiri hinne no a go ka nga koy tara woo te irkoy ane Ziraunan ne hai hamanin Ibnilin, mu cinai sai, Sara han cinari kanga kugumo gumo, la'alliya han bagara to, ba fondaira kanga zigi furu nara, samawati be na wani kanga hinu furu nara, ila ilahi musa go koy musa koyo ga ay mudiya wani e ni ay firawn la zunhu ay ga musa ziki kan kaza kaziban tarihar no ag tarino anen ga na musa mil ka ya tarino bambata, benara, chimuno, chimuno. ga ay mi cinin ga sai cinar bambata nga mu zon kom be na nga mu du fonda kan ziji go furu be na ga nga mu di koyo hal cimno wal man tikimno zamun go ga musa o zikan

istanbul wo turqui boray wana capital o no turqui turqui sogõ ir commerca ngay goga koy jine sambuk no dn ne istabul boreyhalaanjey gondwrfne nn oi ajigayoga aaja ga taarin ba afoo sii ga funu istambul ma day no kay i bay ga ma bor foo maera ngay moma ne istanbul no ngay funu nanggo ga mooru bor foo si hin ga di ka ci cinora im mu im mu im ne Istanbul no e furu so din da stamboolu boro ina wannan italianu ngai kwar si ndi ganji kul kwara kwar kul si ngai labaraki na ganji kwari agono goonodin da kwara kwa-kwarakanra kuwa fi saybo non da na fi fisibon da to di guusu fora kan goonodin da fora-fora-fora da zunkai guusaira No, nago loct locti go loctlocti sidogaaaagnewastaboul giaabolwa sabol sidgai ka wakazalika irkoyne yacindayno zuyyan italam lifirawna firawna se Su amalihi agwai me ina ta lamar sai, wasan da a ga-agufin ma'ansa bilir kwai hannaga, wa ma kaido firawun firawun da dabar zara mana barai kulu illa fi tababin kada mursaira. A dabar zara, man da ya tababin mursaira na fura sai, Wakan a tai mata yi abon balawo, wakan a tai abon kalaamu a waan hal ci a hawwuugi bu a ga bu a ga bu a zalebiwugi buu a sidduumaa la janna. waka lallaazii boraadiniine a man kanchi mandiyaanee yaakaawumeehee borai itabi wuunii wayyaa maroo ganaa. ai kan cimandi nda annabi musa koyo ay ga bay kaŋ annabi musa diyaw no ni ga kaŋ dir koi go ga diyaw taray zumandi ni kan ga han ni ga jirbi ni ga nega duwano ga duwa no ni si duwa ni miil go ga diyaw taray zumandi ni kan ga taari ga du'a no irkoisi di yautara zuma di tarikon Asa asaa zuma da haufunan bon kan wata kula jirbi gokornan asaa zuma da abu labar da dirkwai ganga di yautara zuma di ƙarama zuma di kan ga kokari kan albarka gara kan gaba irkwai kan sitonye kan gandaye ganda irkwai sai da arsila mai kan ganda ga aina ra haade ko ba so ngoda matkul kam bor beeri da de nim ka gar bor fo go go de nim ne tunu ay mo goro ba no man na mu tun de bor fo min he tun bor adin mu goro wallahi ba zan ko ne he tun din adin mu goro kun nugi di lakalo su kadi de de man tan gono di daam go tun gungo non gono de de ina se tun bor fo mu goro ngo da go du bor adin mu manni kay goro de gungo non goro zammi fo no no gundara

wo din si boori iri lokaco to i hanna bumbo gati ti alfa cim-cimi wo ma bar day nga kwaara ama bar day nga kwaara ama moori zuruguwindi zuruguwindi da a si moori nankai na cekuluaga koi nanka ina cekulua ga koi kulu han fo aga koi kaŋ hala cira da kayna ra za i na cega barbara iga na ce ga barbara no wallahilabutda i babu da yi ha mu wasa nan kan marga hannar gogatai wannan karnca bai hannar je walhaji jihanno imka imaran margu an kan alfagai mino a raba muka garganda ngai wa muka ga tamu dangaa wakan buwarnan ga tamu ɗin gai tamu isi ngai tamu ya ka da tafi no na tafi yau da yin yi salangu fum bay haray tamu wodi ndani kaga wo kambo ngara wo go tam badai astonega den go tangar me fo ga gor bor fo na tamu den ga tamu kan ak kan se ni bi askani to we bor fo kan di nam alhamdu chaw ga tanduri nyasi ni ga chaw

wene bon kene dem no wene ya salam tarasi adanda ane way gan way amro ganay kanchi mandinda annabi musa Wato, kai, irkwai, ga bangama annabu Musa ta diyo diyau a sawar ga, malayika yi na ma da yau tara no, kai no haruna kanta haru na la a yi ran a yi no ga bai nan kai gai da yau tara da. Wahagoi da Musa da, Musa da ni ibadanci beri no, goi teri beri no, a gumo

aaioysubhnwataasacinkŋ mehawjir aci a arazhinna inaraŋma tewawarazfosiaairkoysubhn wata ine ba kaŋ wato kaaga ba ga bu amana babay kaŋa bu zama nga no ine ina no aljanna fulermaiaann al flermanyaobon kwai ne ma tarihi kwa kwayoyin ni ne ga sahara a fansi ne ga bonsai ingana ne ya sahara a kakanin ya sai imanon gasai malakika yin kafa wano ga wasu sahara Sara fansi na ne yi faida faida an gasai wani ga gabara ine kwayokansa ingana in fansi ni manaka fata a ne wanda yin ga gabara wiza a wanda dano irko hinora kulil koy ne ay ban nyaarin wo saka ka wana se zaka bara amma wo na se si bordan sare ra ga no mana bu anay mingo fundo kame na bu dungo basara, ba sara nga na wor to wo sa tabande daran gawi wa chaba wa chaba hefo kanga nan lakal goga hayadinu guna am fundo ka sababa ngay ya ina alganna tuuri boosi fo day ni kanda a se mani mani yaŋo ra no fundo ka ma baba babal wato ina hamowo fi nodin no gusora wane musa di mussa ka ko kokoranda firaona hey mo ga booraaga kuwa e musa ay faba ay faba inaagabisoro zangu ka ga musa kuwa halaagabu Nordirikwai koy ya na-idanar da ce ce fallon gutu -gout -gout koy ga da ta sai zamir koy jang jangiyar da nuna Musa gara ga irkwai su ba ni wata oh, ya ne baradin kangata ta ci mandi anewu ganay yamaro ay kanga ba musa ay yaddanda musa aygoga musa gana ahadikumai garankanda sabila الrashadiga koy kanda fondaga ya kaumi he ai borai innama hdihi lhayatu الdunya ndurnye bafuna womantekala mata'un dama harina no kan gawa su wala a no wa abaka ɗun nya bazu na iwa amma lagharwa na ngano ga chindi ngamo ne gomni Wainlah kira tala hara hia darul kara ringga geta bat yang window kam bor geta bat ara gumo ina bor kulu sema asa kada Asia. Firaunu wando ngogo kai ci mandi ga za a ba gogo wazu a jigiri hunburu a ci mandin da musa a ci mandin da irkutsu baha'nuhu wata'ala. bar hannunan kan ihe janta fira'unin sai. irkutsu ya ne dun ga ba way bara aljan nai zabbai anayin ga nogato a kan a jinda su samu bainu gumo a sun ga jinda su samu kurniyo jinda bon abda a ganga jinda ya yi ganda matakan dagasalan gaba ba sai ya dino a Salan kurniyo sai bal irkoid da yana ne a ga hiti ramata a ga bakar uche bai a ga lalabai uche bai aga hau bere chabda a salam kurniyo sai gibbi sun mata kan a gasalan babu wasi rikwe da yana dindi waibar ga alamun waɗin kul mutabbatan kan aljan nai zuwa birni a ne nan kufo din ga kan mbaikan waibarowar aljan nai zuwa birni ga ta asiba gomini burkul sai kan beri to kurniyo don gaga ba kurniyo sai gomini gibbi sun ga armai gabi nga a ga bisi nga baabay ga bis boro kulkaŋinamma zan di ni wande hafo kayn fo kul ka du nga armay se no a ga bara hafo kayna kulu ka du nga ayaŋ se no aga bara hafo kayna kulu ka du nga baabey se no aga bara hanfooyaŋ da ga du nga bina ra ngay kwaar boray ma du arzak ga bisa ana kaar boray manthadimadsbg gakoyei irkoi di hane wabararo jannaise asa hau funay nda kuruño se ka dimai ba ce fo bal waatu kulu sahano de kurnyo goyno waatu kul da kurnyo goyno sahano gase erkoydi ane wabarada zannaise si hin ga gorasir ga di kurnyo waatu kulu kurnyo no ga be jandi irkoi di ane wabar ashe asi h kuro se harkaŋ furand kuro gamra bal bakarana aga cab kuro se kaŋ nga sinda hina nga sind gaabi kalkuro ma Il ga irkodi ane abaraljannaze asaha fun asi haa kuro da bal aga maana kuro no kaŋ ga nan tal isa we borbon futa alama nga tedi tali furu nga ndu kuru nyoga mara akul am humbura am ne nga semana afutuno hal ba barkan ya marka am ne he boradin sin salibu er ko si ba waydi am an tobum bom bor foce ne bum bodam ko ado kalam salini ila lano ila lano no wa menen humbura ne sihin gal haa ya ga kalbor fo mo mara se kalbor fo mo ka fu aran gamra wodi na manti kun da hannai na asiya na aljanna zama dubai ka si borna kwarar gaya amma ka lakka loga kani ka fun yayi ya ka fun dogo hungar irkwai ka gaba irkwai ka yarda da nan musa koyo abai kan kwayo ne kan manta firawunin firawunin uwa tarihina a yardar da irkwai subhanahu wa ta'ala a cimandi Mana aminu shayyati goy goymeera goy fala ayijuza isa bana illa misila hakal goymeera dimo day kak kak. N gomni no Arsii se wayne Meeri kul kanna tee zinuuf foo deini yaa hantum ni ne seede meero ga eeggaa foo tee ma haa tum ne seede meero. amma din dinne gwi han na te iginno gwi han na da yi ya amte ta na afaga a mutai ginno waydu ma di hannu tonton afaga amte da ir koy di ya ne a mutai zangu iye da ya ne kala muku zangu iye wane gomininu arsila masi ومن عمل صالحا بركا نقوي من ذكر قتنا على برع انسا ولو برو وهو عَمُومٍ من كم برات من دير برنو فاولئك بريد يدخلون الجنه غينو غفر الجنه اغفروا الجنار يرزقون فيها يرزقون الجنار بغير حساب سند لا سابو ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لاكفر بالله واشرك به ما ليس لي به علم وانا ادعوكم الى العزيز الغفار لا جرم ان ما تدعونني اليه ليس له دعوه في الدنيا ولا في الاخره وان مردنا الى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد صدق الله العظيم. بارك الله فيك. <applause> boradin kan chi mandineya kaumi he ay borai malii adu'ukum amana baraise kang ay goga aranceaoaa aygoga arancega koy hallasaiga wata da uunani waranmo goga ichee ilannaari aymo koi danjiga kantu firaune wana misai ta dauna newaron gogai ce le akfurabin lahe da irkwai wa’u shirka bihe ay yi da irkwai su bihanu ho wata’ala ma laisa li bihe ilimin wakan a dalilin si wana ayin wa da’u kuma yi gogaren ila

ليس له دعوة في الدنيا إسن دي چه اندر نارا كيك هنگ بور چه ولا بن إسن دي جاب كند بور ني چه إغ تون سي ولا في الأخرة إسن دامو على هر زما دونغ بمبو سكا دنغ بونغ سالنغ سيدين نچه مو أستو dottiji zeeni fo wala bine boro zeeni fo nga no ga nga mayo feeri din nga deena kŋ iri ga bay ga salaŋga newoy dongago gadamaze dnda lakkal filani baaba kaŋ ni ga bay dottiji kaŋ sirkoy bay dottiji kaŋ si jingara si mehawa sirikoy bay fmngao salaaiaeongo o salaon gacab kan dot tiijawo sinda baani zama araŋ ga bay barka baaba no ara ga bay barka izi no araga bay barka no oyo o salaaaeaaaoaon snda me ga bo sao no datti ja singu fula zama ga dangaydongm sala ago an goga go, majin da da yaran sidiya di chimchimino do yaade nagati haddon ha, go chimchimino don don go, go bora do ti jawo go dai no ngi dai te sabil kan kan de yow bero kan to do ngaran si so akan daran si so am so be go sala ngaran go go mabatora we ne ga kai bora lakkale gadi zamaade mai zo go humburu sanni ka ma go makashi di koyo do yaade no don go gati amma ba ka go furu do ti fo ga hamara wala ma kaga fut dottijifo kurira wala ma ne dottijio ma salaŋama salaŋdaa ma ne dnganoaaynkataaribatanga gat da aga baga diraktyao kadbaissoyaŋ no do don, don i du fonda kayna zama cissoyaŋ go gonay ra gomni no cissoyaŋ wo amma koto wo saytani wono balaw no doori bala no amma cissowo banino cissoyaŋ o baanino hartanodin darainoin dabaga cisso no don amma da ganjoo badirama koto manaa gano koto avana, wo, nga wo taari no inaran trompe da no inaran daran di gumo usabai ga fayda barabun bokan ga mil dongono ga bonga usabai ga fayda man to dongono tarino am ye ka ir ko subhanahu wa ta'ala han na ga me ka al qur'an ga ka ga ga jingad de ga me ha te ga tubi he fozi bizi ben kan gonu kula mi ton am ye ka ir ko subhanahu wa ta'ala ga ir ko ga kanda ir ko ga babu mbo zim kan tubi ga bisbor kulu zama wadi no ga nan bande bores daray

iri wani ya yi dawa wa'annan marar dana iri wani ya yi dawa ilallahi iri kuwa iga in wa'annan barai kanga tarikan gogahid hidda daraita a sahabin ngai gata danjizai ngai no dangizai kanga irkoyne fa satazakkaruna aranga hoogo fongaray te irkoy do da wayenewo kaŋ warannaa gana da arandi gurziga aranga fongu irkoy amma a sehe fo hanse kul bora dini kaŋ cimandi bani isra'ilay ra a ne aai wo maa aquulu lakum ay sinea araŋ se haykulu ay toonanday waazu amma waufawwidu amri ay nay misa taŋandi ay nay dabaro taŋandi ay nay gaabo taŋandi ila allahi irkoy subahanahu wata'ala ga inna allaha irkooy basiirun dii koono nga tamay se basiirun dii koono nga gana kayay se basiiru dii koono di bilibaadi nga tamayse bera konay kanga alqur'ana bay yi ne ayawo kan gati wa ufaw amri ila allahi nna allaha basiroŋ bilibadi kan go suratu algaafir ra aya wayta cic cindu gu wantara yi ne boro kul mana baygaaci amisa

son kufa bin barkan gaci ci ni son kufa barkan gaci ci no wani bananta am so bai gaci son robobo ci son roboba mun gufa tita wa ufawwidu amri ila allah inna allah basirun bil ibadi Neno no irga kai yawran se ko subhanahu wa ta'ala berandi ko ma sujin do gomni zuman daran se ko kan daga fonda hanara irkoi <rul> subahanahu wata'ala amta aran se aran wani ibada hannawo kan beeri ibadai ra kantimehau albarkantawo irkoy ma aran no wazo wane sufura irkoi ma indaaran binay kulu goji irma ba cara irkoi hinna sabbai se ir ma ko irkoi gada bina hallasanteya irga irkoy subahanahu wata'ala warai irko min daren kudin fonda hannara fonda kan ga kai fonda kan ga fonda da aka irkwai subhanahu wata lagayyar daga irkwai mara nowa zuwa hangan ringon won sufura am sufura lablabma waran sai waran sufura inai suge hannara irkwai marar murada ya fere kango irkwai subhanahu kul karango.